Hello guys, you are welcome to Hannah Land Kitchen. As you all know, Hannah Land Kitchen gives you appetite. In this video, we are going to prepare ice cream, chocolate, that is chocolate, you know, milk, heavy milk, condensed milk, sugar, and banana. So we get started. I will introduce inside my blender to blend all. So in this video, guys, as you dey see am, this one na ice cream. If you get children, na wetin you get to dey do for house be this. You know, learn how to do all these things, especially when you get kids, and they will love it and they will enjoy it very, very well. So I prepare my cups wey I wan use. You can use cup wey you get for inside house. You fit use cup wey you get for inside house and everything. Now, everything I dey use here na things dem wey I get inside house. Okay, I just spend with little money. I made this, and the kids were so happy. They too happy. Say their mama dey come up with this kind thing. So na so, since I no get wetin I go take cover am, na this thing I use. I use this, I don't know what they call it. I don't know what they call am. So yeah, na I use to take cover am, the top, so that the thing go stand. So now I leave am for fridge for like 1 hour. E don reach like 1 hour. I don bring am out, and na be this one. So that chocolate, I melt am, pour am on top of am. Though e no come out well the way e supposed to, but in next video you will like it. So now see the kids how they are enjoying am. They dey like, enjoy, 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 enjoy it. See my daughter, e wan make, show me, show me, oh, I dey here, oh. So lovely. Thank you so much, guys. I appreciate. Bye.